Puthot pini nanglitum along neli kevang ke lahenlo, Good Friday pu alam mate Jisu kithi alam. Korte lapen ingjir atum, itum mathadam sinang, pirthe athak kadokave monit atum sitame Jisu kithi arni ke Good Friday pusi kepulo. Pirthe ilitum chechini, kadokave amonit akhei angbong sitame Arnam pu kadokave ta kroireplo. Itum chini 33 koti dev devota pusi itum aphusar phisar pen kethan alam ta do. Bonsitame halatum do-an akevang lapen akithi lahai along sitame good pu isi bak arni ke-ir ave. Bonsitame why? Jisu kithi arni aphan ke kopi athesi itum Good Friday pusi kepulo. Pini Arnam alam pen ajoksi nanglitum along neli kevang ke lahenlo. Good Friday, why it is called Good Friday? Good Friday pisi pulo. Hemphu Jisu Khristo monit arje cheparjansi labangso pirthe along vanglo. Lapen vang pen apotsi alangli kithi phere meme. Ili simple monit atum akithi ason kali, ili apbop ta kali, mate menmen achethok vatpet lapu ta kali, bonsitame krus athaksi ko-an ne alang kar-em, ko-an ne kesung kachechak avi. Pirthe alang bunanglo, alang kesung an ke chechak nanglo. Bonsitame good pu athe kedokok pen apotsi pini nanglitum along neli kevang ke lahenlo. Why every people call good on that day? Halabangso arni aphan pisi good pusi pulo ma? Mo korte lapen ingjir atum, Passion Day halabang ke ningduk arni, kesung arni, keduk arni, keso kechechak arni, bonsitame Good Friday kepu ke nanglitum along pini neli soni alamthe pensi vanglo. Korte lapen ingjir atum, ili monit atum papi apotsi labangso akam, labangso pirthe along cheklanglo. Lasi nang neli alam than nangde aphrang batai si isi Arnam alam pen ajok neli hakhi nanglitum aphan enpondetpo. Roman angdengpi 5 angdengso 8 alongsi neli langpo. Bonta Arnam ilitum aphan ko-an e-inghonlo ma, lake alangli ilitum aphan epaklangtanglo. Atheke ilitum papi bomlang ahutsi Khristo ilitum aphan ajok thilo, korte lapen ingjir atum. Amen. Kopi athema pulo tangte, kopi athesi itum halabangso Jisu kithi arni good pusi pulo ma? Lake Jisu kesung kechechak arni, phere meme arni, chiru charnap arni. Tanongte itum halaso arni ke ok an choche, ning arong re, kardom te kardom, anke an kehum pensi itum Arnam ardomji. Bonsitame arni aphan kepu ke good pusi pulo. Kopi athema pulote Roman angdengpi 5 angdengso 8 along ilitum longtanglo, korte lapen ingjir atum. Itum papi pen apotsi Hemphu Jisu Khristo alangli itum apharman thinanglo. Lapen alangli jongsi thithe asonte ilitum apap jokjedetji apotlo. Lasi itum kithi nangji alar, itum kevir nangji alar, halabangso kesung itum kechechak nangji alar, alangli itum aphan lapu-an inghonlo, alangli methang asopo ipumpet si Arnam ipidetlo. Lasi alangli kithi pen ajoksi nangli neli ke kereng thulo, ning arong nangji. Karjong achithi itum reng thulo, itum aphan kangsai avelo, itum aphan halabangso me herang along itum aphan kephere nangji akenang avelo. Pi apot ma pulo tangte alangli kithi pen ajoksi alangliphan kekroi atum anke itum joktang. Korte lapen ingjir atum, seta Christian le itum kejokji kali. Bonsitame alangliphan kekroi atum an. Bible along Christian atum kejokji pu pupe, Hindu atum jokji pu pupe, di monit atum jokji pupe, bonsitame alangliphan kekroi atum an. Lasi korte lapen ingjir atum, chihek pen itum chethandam nang. Good Friday kepu athe ke lahenlo, number 1 ke itum kithi nangji alar, itum aphan parengsi alangli kithi apotsi ili pirthe monit atum aphan ke halabangso arni ke kemesen arnilo, kejok arnilo. Lasi Good Friday pusi pulo, korte lapen ingjir atum. Lapen hini abang ke lahenlo. Hini ke, show his great love for man. Alangli thedung akanghon ili monit aphan epaklangdaklo. La-an akanghon kethe. Alangli la-an itum aphan inghonlo, itum aphan kecho aphan le nangpilo lapu kali, itum aphan thekser resetji aphan gyan pilo lapu kali, itum aphan pirthe dotik itum aphan mesen a-okpran itum aphan nangpilo lapu kali, bonsitame kejut un-e achithi itum aphan pilo, alangli kithi pen ajok, lapu-an jo, purchase for him every blessing. Alangli itum aphan namdetlo, do-an akangjinso lapen ahirjume alangli itum aphan epitanglo, alangli kithi pen ajok. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum chini nangji, papi do-unbom akosi Arnam ilitum apap pen kapejokjisi alangli ilitum aphan thitanglo. Halaso apot pen apotsi, hala pen apotsi, itum pini itum arni ke Good Friday pusi itum pulo. Lasi nanglitum aphan neli Matthew along neli nanglitum aphan nangponji. Matthew alo angdengpi 27, 45 pen. 27 lapen 45 pen 56 an ladak neli nanglitum aphan nangpuripidetpo, nanglitum malomso arjutha. Ladak lasonsi pulo itum aphan, nerlo chitim pen ha baji 3 apor an det adang ingtingkuklo. Lapen baji 3 anbak ahut Jisu ase kethe pen hangsersi pulo, "Eli, Eli, lama sabachthani? Ne Arnam, ne Arnam, kopi athesi nang nephan obuplo ma?" Hadak karjaprong manene atum la karjulongsi pulo, "Labangso abang Elijah aphansi hanglo, kehanglo." Lapen hala mamat halatum angbong pen inut abang katvirsi tula endamlo lapen la drakha ahor akethor along limsi lapen kaprek nimsi lapen arpik ehong pen krongdongsi alangliphan kepajunjisi pilo. Bonta akaprek atum pulo, "Thalang, inghong sinang, alangliphan kepajokji aphan Elijah vangji mene. Lale langdun sinang." Jisu puthot ase kethe pen hangsersi chithi chivunglo. Lapen aphi chini-iktha, Kardom Hemthepi along ebeng ape, kebeng ape athak pen ha aber an chingsekdaklo. Lapen arlong haihai ta inghanglo. Lapen tipit haihai ta chingpudanglo. Lapen kethitang akangthir atum, kethitang akangthir atum ake-ongpi thursi renglo. Korte lapen ingjir atum, manghumeme. Pini labangso pirthe lason akamanghumeme ave bonsitame Hemphu Jisu Khristo kithi adui itum theklonglo. Lasi ladak jongsi ilitum langdam pulo tangte, alangli ahok Arnam kalima kalangma pura ilitum kechiri nangji, karju nangji, anut anut along ili hakhi subut en nangji pu alam ave. Athema hastro alongsi itum aphan paklangdam. Alangli kithi adu manghumeme haladak cheplanglo. Lasi korte lapen ingjir atum, Hemphu Jisu Khristo kithi pen ajok pini nangli lapen neli kithi arni binong ke lahenlo. Lasi non pen apara Arnam itum aphan alangli ban pusi lakhatanglo. Roman along angdengpi 15 angdengso, Roman angdengpi 8 angdengso 15 along jongsi ilitum langdam pulo tangte ladak lasonsi do. Non pen anpara ke nangtum kaphere aban kalilo, alangli somar mantanglo pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, ilitum labangso arni aphan ke nangli neli chot kali, ta pirthe amonit atum sitame Good Friday pusi pulo. Alam dolang, sitame jasemet kopi athesi good kipuma halabangso arni aphansi neli nanglitum along vanlo. Lasi Friday arni Hemphu Jisu Khristo aphan krus athak veklo. Lapen Friday arnisi alangli chethi chevunglo. Apotsi hala Jisu kithi arni Friday pen apotsi Good Friday pusi itum kipunang. Pi athema pulo tangte ru damthudetpo, alangli kithi pen ajoksi nangli lapen neli karjong chetherenglo. Lasi korte lapen ingjir atum, alangli kithi aphan itum denglonang, lapen ilitum akarjong chethereng lonang. Hastro aputhak Arnam ahirjume abangphutin along sitame pedovernang.